Күөх дойду акцияҕа Саха сирэ эмиэ кытыста. Бу күн киин куораты таһынан нэһилиэктэргэ, улуустарга эмиэ субуотунньук барда. Олору сири таһынан күөх сирэ эмиэ хомулунна. Республика сүрүн экологтара министерство үлэһитэ бүттүүн субуотунньукка таҕыста. Кинилэр ордук Красныахтаах сиринэн объездной шоссе кыһын хаар тоҕор полигоннарын аттынааҕы тыата уонна хонуута. Манна дьон кыһын кирдээх хаары тэҥэ бөҕү тоҕор сыбаалкатыгар кубулуппуттар. Дьон сыһыана көһүннэ. Бу билин хаар ууллубутун кэнниттэн кир бөҕө тахсан кэллэ. Тыһыынчанан кубометр буолар. Бу несанкционированная свалка бөҕө, кирэ, ыһыллыы, тоҕуллуу. Айылҕа уонна биһиги диэн республиканскай экологическай акция үлэтин саҕалаата. Бу чэрчитинэн субуотунньуктар, экологическай викториналар, араас хамсааһыннар, акциялар ыытыллыахтара. Хаар ууллар, харалдьык тахсар кэмигэр Ньургуһун сибэкки оннугар быраҕаллыбыт дьон бөҕө. Кыайыы бырааһынньыгын көрсөр, киэн туттар байыастарбытын чиэстиир болуоссаппытын предпринимательство эдэр министрэ ылыста. Биэрэктэн бытыылканы салапааны таһынан дьон таҥаһын кытта быраҕар сирэ буолбут диэн сонньуйар. Субботник программата арый часто оҕус буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ буллаҕына очоҕор куораппыт ыраас буолуо эбитэ. Холобур мин бу элбэх оҕус сиргэ үлэлээтим. Бу бүтэһик үлэлээбит сирим холобур Папа Новая Гвинея 70 квадратный метрга булан хас олорор киһи бэйэтэ территориялаах, ону ыраас гыныахтаах эбитэ. Оны неделя аайы таххаллар, суббота аайы тахханнар үлэлииллэр, оны ыраас гыналар. Куорат саамай кирдээх сиринэн 18 квартал буолара кистэл буолбатах. Маны тыа хаһаайыстыбатын спорт министиэристибэлэрин салалталары таһынан көмөҕө эдэр ыччат кэллэ. Семена Даниловаттан кэллибит. Бу Петр Алексеев олохомойдуут мусор. Үлэтэ элбэх диэххэ булла. Но оттон Күн кыйдыбыт оттон элбэх буолан барбыппыт, атын дьон дьоннор эмиэ көмөлөспүттэрэ. Уонна бу бэйбит бу Камчаткалаары бара сылдьар дьоннор бэйэбит эмиэ хомуйдубут. Где-то 35 төрдүн куул хомуйдубут. Республиканы төрүттэспит чаҕылхай Максим Амосов музейын тула Ил Дархан үлэлээтэ. Кур оту дьон бөҕүн саҕан хомуйарга баһылык бэйэтинэн кыраабылы илиитигэр тутта. Манна эмиэ бэйэтэ ис хоһоонноох биһи республикабыт автономиятын республиканы төрүттээбит киһи музейын тула эмиэ барыта хайдар уурбут турбут курдук чэгиэн ыраас буолуон наада. Ол иһин бэйэбит кэнэн кыттан манна ыраастыы сылдьыбыт эмиэ хайдара уоталаах курдук. Саха сирин олохтооҕо бу күннэргэ тэлгэһэтигэр кур-курулуур кэмэ, ол эрэн ыыры кэҥэтэр кэм кэлбитин дьон өйдүөх тустаах. Онно бүтүн дойду ыҥырар. Алена Нисеева, Максим Дьокуускай, Вести.